A paɣa Fiɛri zaa bɛ a ni? Maa yi maa o chɛbu saa mini o yɛn chaŋ polo ka kana. O kuliga. Ayi kuliga. Shiro. Ye. Zuŋɔ dabisi bo. Ma zuŋɔ ayi laaba. Woi. N ba nim fam ma. Woi. Zuŋɔ dabisi ŋɔ nyɛla dabisi biɛɣu zaŋ ti ma. Tibo ka ti ŋma bahi maŋ zuɣu la. Shiro. Ye. Yuli tima ku piɛla tana. Woi! Woi! N ba ni fa n tima. Shiro! Get! ya. Abba, yi lan muɣisi nachimbili ŋɔ yaɣi. Yi bɔb o pam. Yi bɔb o pam. Zuŋɔ chira wei m-bala. Yi bo ti ni nachimbili maa niŋgbuna di maagi. Naawuni namla ninsalinima ka nam tinim alizinnima, ka tinim alizinnim suhu ti Duuma la Naawuni ni o bo zimsim niŋ ti ninsalinim sunsuuni, ka shɛli nahiŋgu zuɣu ka Naawuni bo zimsim niŋ ti mini ba sunsuuni, ka ti lan mali li nahindi salinima. Abba, Abba n-ya, yi bɔb o yaɣi. Kumyo! Kumyo ka di naagi. Kumyo ka o nyɛ nyɛ vuhi ka yi gba vuhi. Zaŋ yo yo samli maa ka yi ni maaya yi bob o pam. Yi bob o pam, yi bɔra nyin shɛm yo n-ŋmah o ti taba. Kum yo o gba yi paag o nini maag o, yi lan bob o yaɣi. Feruza! Ŋun ka booni Feruza? Man ka booni Feruza? Afa Sulemana bee Feruza? A ku chaŋ ti fa nachimbili maa bahi? Yaa ku chaŋ ti fa nachimbili maa bahi? Yaa ku chaŋ ti fa nachimbili maa bahi? Jalo! Jalo! Yeah. Ba, eh, de, eh, kɔrɔ, eh, wɔma la. Yeah, wula. Garma, nde garma. Wula ka. Garma. Woza, come, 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 come. Come in to receive the blessing. All that is for you. Lerato. Lerato. Lethabo. Kaiso. Khumo. Sebete. Matla. Hoina. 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 Woza. Come, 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 come. Come in to receive the blessings. All. Bo ka bidibili ŋɔ niŋ ka yɛn ku o? Wula ka din viɛli bi lan yɔri din viɛli samli? Kai! Naɣila ti niŋ kalinsi nyaaŋa. Ŋmantambo paɣa, sankara paɣa, kurisabili paɣa, laɣinjɔri paɣa, kɛrika baɣaya paɣa, bandi ni zali kura paɣa, jirigu sandari paɣa, lɔɣibili tɔri kunkpaa paɣa, sambɔŋɔ yin ka ʒiili paɣa. Paɣa. Eh? Ni chani maa nasara beni. Nasara beni. To amaa nyɛvili yɛn taɣi nyɛvili. N paɣa. Eh? Din dee yi niŋ ka di nyɛla nyɛvili yɛn taɣi nyɛvili. Eh. Din ŋuna n paɣaya. A ba, wula ka yɛn nahindi bidibbil maa lala? Ka daa yi nahim o nahindi shɛli maa, i suhu na bi maai. Wula ka sarati yɛn niŋ ka yi bɔri ni yi ku o n-zaŋ zali sarati maa zaani? To n kamina ni n ti suh a ka a yi o ni. A mi ni zaɣisi ni a ku yi o ni. Yɛn chɛmi ka a baŋ ni ninsalinim gba malila yiko alizinnim zuɣu. Di zuɣu yim o ni. Woza, come, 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 come. Come in to receive the blessing. All that is for you. Lerato. Woza, come, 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 come. N yaaŋa wula? A mi nachimbila maa ni tum ti tum shɛli? O yiɣisi ti suhu pam. Yihiri bɔ ka a ti yihi ma na laa? So na ʒi n-yihi ma sal puuni ka a ni yihi ma yihiri shɛli na ŋɔ maa. Ninsal ka yiko ti niŋ alizinnim zuɣu. Ti niŋ alizinnim m-mali yiko salinim zuɣu. Di zuɣu karimbaani ka a wuhi ma maa. N wuhi a mi ka a baŋ bɛ sani ti yɛn ni a yihi alizini ninsal puuni ka a ku tooi niŋ li. Dindee nyɛla n nyɛvili ka n yɛn zaŋ taɣi nachimbila maa ka o vuhi, di ŋuna m-paɣiya. Dama bɛ kaanila doo ni tum tuun shɛli, amaa ka ni o ni yuui shɛm. Waretu. A bi mi ni vi ka a yɛn dihi ti ma. A bi mi ni la. Ka yɛla koma bee n bi yɛla na koma. N bi yɛla. A yɛn dihi ti la vi. Eh? Fom a lee to lala ka yɛli ni a fom ma. Mani ni ʒiya ŋɔ ni ku ʒiya shɛm ŋɔ m pɔya n yaa niŋ ka bi labisi ka alizini tooi kpum ma bia bee man yaaga. Alizin ku tooi kpɔŋ bia biri ti yɛli yaaŋa. Ka alizin zaŋ yaaŋa kpe yɔɣu ka yɛli, Foma ni kuli so na ka a kuhira bɔ a kuhiri naani. Foma a bi wumda. Di dihiri ma vi. Foma a noli. Da chim jɛla la. A mi ni yɛn niŋ shɛm. Foma a noli. N jɛla la. N yɛli ni a jɛli binshɛɣu. Nyin jɛli li. Foma. Foma fom ka yɛla. Wumma a bi wumda foma. Dihi tabili yɛlima n dihi tabili n zuŋɔ bia maa ni ku. Yɛlima. N samma bukaata. Wula ka a be shɛm a ku fo. A bi wumda. Hey, a bi fo a doli nuu la ka a ni. A bi fo a noli, Naawuni zuɣu nuu la ka a ni. A bi fo a noli. A bi fo a noli, mani nuu la ka a ni. A foya ka kuhira. Ti ma suhudoo. Yɛlimi ni zuŋɔ a bia maa nyɛ o ma. Yɛlima a ku chɛ kuhi ŋɔ, a bi chɛ kuhi ŋɔ a ni dihi ma vi. A A alizini nyɛ bɔ ti kpuɣiri ma yaaŋa ni wula zuɣu ninsalinima su alizinima a bi mi la n yɛn yɛla miya ti ni mini alizin maŋa m-be ni alizin biɛri alizin ku tooi kpuɣi yaaŋa alizin pɔra a ni wula zuɣu. Yaa ka duu ti zaŋ mali Fatima na daa ka n yɛla maa a bi wumda chimo yaa kpɛ duu kpɛm duu ti zaŋ marafa na laa ka n yɛra pa wumli ŋɔ maa su ka yɛla Nyin ŋuni ka a yɛri ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa? A ka alaafee a kɔbili yi zaa. Hey, nyin ŋuni bo? Ya nyin ŋuni ba? Man Hussein. Ya pula Hussein. M bɔri ni a baŋ ni a di zini ni zaŋ kpa lala ka a kpa zuŋɔ maa. Man Hussein. Hussein. Nyin Hussein. Nyini, a ka alaafee. Hey, zaŋ kam ya. Hussein. N bɛli n jɛma n pira din suɣulo n bi lahi bɔri bia maa yee yaa din suɣulo din suɣulo n ku n ku lahi pahi la a saha ka n di niŋdi maa zaŋ ya n yaŋ maa ka zaŋ o ma pahi o ma biɛni mali mi o ma maa zaŋ o pahi niŋ suɣulo n ku lahi pahi la a saha ka n di niŋ maa a saha bia ŋɔ ku tooi tuhi a maa zaŋ ya o ma pahi maa a saha ka n di niŋ maa. Wula ka n boli bia maa ka a guri o soli? Nyin guri karim paani dom ka a ti bia maa soli. Dabili kam biɛhigu puli ni n alahichi biɛhigu puli ni yaa dabili kam tumdi Naawuni ka Naawuni ti a nasara a dimnim zuɣu. Amaa Naawuni yi bi ti a nasara yɛli ŋuna a nyɛlim maa. Shɛtu! Kamina. Dagbaŋ bi yɛli ni dam be duya, yɛlli be dini. Ti din ku gbubi ti bala zuɣu dama a chɛ ka ti ku mali ti maŋ wachi la. Yaa ti puhi di m ba pira. N gba ya na yi ŋɔ be wula? Ti gbihira ka bihi maa be wula? Na na na. Na ka yɛn kpɛ o na yi bɛ A bi dan bala a baŋ o bɛ o. N baŋ o. To lihi maa so ŋɔ bihi bi zoori o. A nyɛ ni o. O nyɛla zaɣ bilifu kaman nyɛ o bi lahi nyɛ o. To gani ŋuna dee niŋ kom ti ko nyuri n-ti m ba pa. Wei Abba, dina m-maha, dina m-maha. Lala. Tin kanna toli ni yaa, kpe bɔ tiŋ ŋɔ ŋuna ti yɛn nyumi kuli ti maŋa. Di duɣu dee, to. To. Wei Alhaji, to Dagbamb yɛn ni dee dam be duu. Yɛlli mi be di ni. Yɛtɔɣa kalinsi mi n-nyɛ lala ŋmaligu bee ka laa m-bala. Yɛtɔɣa kalinsi n-nyɛ puhigu. Tɔ! Nimmohi maa bi yaɣi lala yi. Nimmohi ŋɔ maa n-chɛ ka n ti gabi yɛla ŋɔ maa. Dee alahichi ti bi gbihira. A nya a tuzoya Hakimu. Hakimu yiŋ maa lɛbila bingbaarigu. A nya ka waariya ti doli ti kana, waariya ti doya. Gbandama yaa, binshɛɣu din niŋdi ba Hakimu yiŋ maa, di malila dabiɛm. Dikpuna bi chihira, a ni ku tooi yaagi a gbali ŋɔ ni a chaŋ shɛli polo. Luɣili kam nyɛla latirɛchi. A ku bɛnbɛnbɛnbɛn ti zaŋ a nuu ni a shihi ŋɔ ka di chigigim, ka a gali kpe ka di chigigim, ka a gali kpe ka di chigigim. Ni yɛli a ŋɔ yaa, nimmɔhi ni nimmɔhi ka ti niŋ yi n-zaŋ ti nyɛviya tiligi yili ŋɔ. Ka chɛ din di kanna shɛm ŋɔ maa ŋuna, aai, kuya ŋuna, yi naan mali kuya ti lan je kuya malibu ka na maana. Abba m ba pira. Nyama Alhaji, n yɛl a ŋɔ yaa, nimmɔhi ka ti niŋ ti yi yili ŋɔ ni, a bi nya Gbaaliya ti ŋun doya ti ni kum niŋ hal ti yi yili maa ni n-zaŋ ti nyɛviya tiligi. Ka n yɛli Waaliya ti di ŋuna ti kamina kpe Waaliya ni ayi ka ayi Waaliya doya ka ti kuli mo M ba pira, ninkurugu n-nyɛ a. To. Ka a naan lan tom nyɛ Dagban doo, ka Dagbanli maa ka di ʒina. Ka wula ka a yɛn kpe yili ni ka alizinnim beni ka a bi mi? Hal bɛ ʒiɛɣu gba ka a bi wum. Alhaji Aliyu m-bala. Sabab kpai lala. Alizinnim tuma m-bala maa. Nyamiya ka di chɛ ka Hakimu din di kpe ka di chɛ ka Hakimu yaa tiŋ maa ni gbaali maa ka Hakimu kpalim yili zuɣusaa. Ŋuni n-ka tiŋa. O mi ka zuɣusaa. O mi ka zuɣusaa ka o kpalim yiliya yaa. Ma din ka yɛra maa. Hoi! Din ka yɛra maa. Alhaji, ti nimmɔhi ka ti niŋ zaŋ ti nya bia dojili maa ni. A nya ka waaliya ti doli ti kana. Ayi. To di zuɣu m ba pira. Yɛri gbuligimi di bi kpaai bahi. To. A nya yin kana ŋɔ. Abida ŋun ni kpe o ma sani, ka a mi kpe saamba duu din be nyaaŋa maa. A wumya bee? Naawuni be suŋ n-say m malila shili ka boli lala alizini maa. Ai! Alhaji! A yi boli alizini ŋɔ ka o kana yaa, Alhaji o ba ni ma ni nyihi yɛlli ŋɔ. Di duɣu n gba ni nya n zuɣu ni toli din. M ba pira, ŋɔ maa ŋuna a nuu ka dini. A bi wum ni yɛla? Iin, Yɛsee malila shili ka bol o ka o kana ka min o gbɛri ti kpa taba. Alaji a chɛ bol o nyin chaɣ n-go pɔi ka a naan bol o. M ba pira, ŋɔri ŋuna a nyɛ nuu ka di yɛtɔɣa ni. O yɛn kamina yaa ka min o gbɛri ti kpa taba. Ka ti di fiila ka m bɔh o daliri shɛli din chɛ ka o kpuɣi n tuzo maa. Di zuɣu o labisimi n tuzo ti ma. Alaji, noombil so ŋun nimbili bi nya, ŋuni n-yiɣiri tiŋli tiŋli. Ti ba nya binshɛɣu din niŋ maa yaa ni alaji, ti ni bi lan tuuli Naawuni ni ti nya li. Kani n-yili A yi yɛli a zini ŋɔ ka o kana kpe ŋɔ yaa, dinkpila ni yaɣiri. M ba pira, kani n-yili ŋɔ. Ŋɔ ka yɛtɔɣ wɔɣila n-nyɛ li. Di zuɣu o yi kana ti yɛn dila fiila, ka naŋgbankpeeni ka zabili. Nyɛ nuu ka di ni, n sa kuli beni, a bi yɛn chaŋ shɛli. Alhaji, bɔhim a bida ka o yɛla, Alhaji chaɣ n-go. Eeh di go, di go. M ba pira, di saɣiya. Abida, yiɣisim kpe a ma sani yaa, yi bi lee n-kuli, kpɛm a ma sani. M ba pira, chaŋ wuhi a duu. Laa, tɔ. Oi, ka ni yili ŋɔ. Wei, laa bata, wei Alhaji, ti nimbili kpiya. Di mi taribu kuli bala. Hussein! Hussein! Wula ka n daa yɛla? N daa bi yɛla ni ni labina? Ko di dabisili maa m-bɔŋɔ. Ti niŋ ku biɛla ŋ-ŋɔ ka dɔɣa ka zuŋɔ ka a yɛn baŋ naa ni ti ni tooi dɔɣi bia ka ku o a ku o mi Hussein a ku o mi zuŋɔ a ku o mi zuŋɔ a dunia naaya. Woza, come, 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 come. Come in to receive the blessings. All that is for you. Lerato. Lethabo. Paiso. Khumo. Sebete. Balelesu sɛlɛn ye balelesu sɛlɛn adunya yi adunya biago adunya biago. Alahachi ni shiri yɛli ni o yɛn boli ŋun maa yɛlimaŋli m-bala, ni o yɛn bolila alizinna. Ban gba bi baŋ o, shee m-be kuli na ka ti nya. Tabata, yaa man ŋun o ni yɛli ni o yɛn bolila alizinna ŋɔ ka tuhi o, don tinim ban daa pun beni nyɛ binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa yaa, eh, di malila suhusaɣiŋgu. Ti tuɣi ti ban daa beni nyɛ jɛganti n-tumda ŋɔ maa yaa, tinim bi lahi bɔri Naawuni. Woi, m ba Bra. Woi, Alayi. Nimmohi beni. Nasara gba kuli vɔbi. Di zuɣu m ba Bra, yi boli alizini maa ka o kana n-ku fom a noli di yɛli shɛli. Man mini o yɛn di fiila maa, a wum ya bee? Di garigili. Ka a di chɛ a labi duu, ku chɛ a labi duu yaa, a di ti ku nyɛ shɛm kam zaa yaa, nyin maŋmaŋ gba nini baŋ ti ni. Di pa taali. Mama n-deei. Sa ŋubi nyuya ŋɔ mɔŋ taba yaɣisibiri, Kumahinim sa ŋubi nyuya ŋɔ mɔŋ taba, Yaapiɛnim sa ŋubi nyuya ŋɔ mɔŋ taba. Hey ya lɛb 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 ya hey ya lɛb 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 ya kai chanchi to laba ko chanchi to laba ko chanchi to laba ko zani ni zani ni shenna shenna Shenna! Kadi ya shenna! Wula ka a booni ma? A mi ni be shɛli polo ka a booni ma maa? Nyini m-baŋ o. M-baŋ yi niriba ayi maa. Yi dami nyɛvili pam. Bahi solo, mani m-bola. Yaa kana ka ti di fiila. N ku wum. N ku wum. M baŋya. Paansuɣulo, paansuɣulo, ka zabili n-nyɛ li. N ku wum. Di chɛ ka a suhu yiɣisi. Yi bɔri pam. Paansuɣulo. N chani maa. Paansuɣulo, zani ma, zani ma. N chani maa. Di chaŋ paansuɣulo. Di chaŋ, zani ma. M ba Pra. Wula Alhaji. M ba Pra. Ti paɣiya. Wula. Ti paɣiya bahim ma. Alhaji, labi yɛli tɔɣili ŋɔ ka ti wum. M ba Pra. To pumpɔŋɔ yaa nimmohi maa di kpaŋsim maa. Shaitan la bolo. Ni bolo. Ba Pra ʒini ma. Wumma pumpɔŋɔ yaa mani ka tɔbu maa yi pa ŋmɛ maa di mi ku chaŋ yoli shee ka m bolo. Alhaji ti boli. Ni boli. Alhaji ti boli. Ba Pra yi bi boli o nyaŋ ti ma o mi ku tooi nyaŋ ti. Alhaji ti pun yɛli a dini waa bolo ka o baŋ ma. Alhaji. Hey, Abida, mami ma, chaŋ n kpe duu yina, mari zuɣu ka di nyɛ buyi maa. Dagbanli ŋɔ maa din ni bi chaŋ maa. To, bɛ ni tula yi laɣim kɔbiga. Buɣim nyɛ di yaba. To, pumpɔŋ yi labi kpe duu ni yina ni Alkurani, insha Allahu, alizini maa ŋun kana. To, pumpɔŋ ya yɛn kpɛmi nti mali shili n-labi yina ni bolo. Faashee ka o kana nti ka m mini o di fiila ka o wuhi ma daliri shɛli din chɛ o ka o. Alhaji, M ba Pra, n ʒiya, ʒiya. Alhaji, kpɛm Naawuni paai tuɣili. Timma, timma. Abida mali ŋuna. Di ku tooi chaŋ. Jaw. A bi daa nyɛla bɛ ŋɔ nim maa zaa ka nyɛ ka yɛli alahaji di boli bini ŋɔ alizini maa ni ka naa nyɛ o bi baŋ ti to n baŋ ti maa o yɛli ka ti nyɛ maa. M mi yɛn kuli ka a dini ŋɔ doli ma ti kuma palli zuɣu sabula ku tooi kuli ka Kadir bɛ Kadir bi kpɛ. Kadir o bi kpɛla ti ka duu. Yaɣa yina n bi bɔla hei man je ka n ni ti ŋɔ ŋɔ ka a diɛmdi ma n je lala a mi ni malila tu garisini garisini A yɛn boli o ni chani ŋɔ maa n-deei tu a mi a ka a paai suɣulo ka chɛ wai Labatan tuubi n-nyɛ a dini ŋɔ ni ku kana ti nya ti baŋ ti ka tum tuun shɛli ŋɔ maa ti kɔŋko di saha ni ti ku tooi ka o chaŋ Chiyaama dali ka Naawuni lee tim o n-zaŋ o gabigab o ni. M ba pira, a nuu ka di ni. Chiyaama dali na wɔɣa pam. Chiyaama dali na wɔɣa. Shee ka m bol o ka o kana nti tɔɣisi ti o daliri ni nyɛ shɛli ka o tumdi ŋ-ŋɔ tuma maa. Ku fom ka ʒi. Wula! Wula ka a lan booni ma? Yini n-lan be a bɛ o? Yini n-lan bala nyɛ o? Chɛli ba ka bani m-bola, mani m-bola, yɛla yi zuɣu ka m bola. Di di nyɛla zaɣ yini ka m bola na ka a ti zaɣisiri wumbu ka chaŋ tuuli n-ti zo maa o ni niŋ binshɛɣu bee o taali ni nyɛ shɛli ka a kpuɣ o chaŋ. Naa n-lee n chaŋ maa ka a ʒi m bia m-bala ka m bɔri ni m bɔhi bɛ taali nyɛ dini bee ti taali nyɛ dini ka a tumdi tuun shɛli a ni tumdi ŋɔ maa. Oo, a ʒi shee so yi di so nyɛvili, di biɛri fa. So yi ku so bia, di biɛra. Lala n-nyɛ li ka a tu zo maa. Ka o daa ku m biyurigu maa. Di chaŋ gba tuma laa tuma maa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Ban niŋ ma nyaɣisim pam. A yi musulimi nyaa. Paɣa suɣulo ka yɛli ma n tuzo maa taali bi ka o tum. Aji, ma ŋun ʒiya ŋɔ nyɛla ŋun nyuri bihim pam. Ka Naawuni larigi ma bihi, bihi ayi. Jabihi n-nyɛ ba, ban ka n yi timda ka bɛ ti tiri ma bihim maa na ka n nyura. Di mi yi luriya alizumba dali ka n yi nyuri bihim maa bahiri m maŋa. Dabisi shɛli n suhu ni yɛn bii, di daa nyɛla suhupiɛlli dabisili ka lu n dɔɣim dabisili. Ka n tim Hussain o mini Hussaina ni bɛ ti ti ma bihim na ka n nyu. Ka Hussain ka o ti labina. Ka Hussaina ŋun bi lahi labina. Ka di nyɛla a tuzo so ŋun diri ka nyuri maa ŋuni n-zaŋ loori yaali m mi ni a mali yurilim ti ba, amaa bahibu puuni bɛ puuni yino ku beni ka o yurilim ka di timsi pam n-gari ban zaa kpalim maa. zooi so yiɣisi gari lala. Shiri ka a ŋmana. Yaa ŋmala shiri. M bi yɛn su a suhu ka yɛl a ni a ŋmala shiri, a bi yɛli yɛlimaŋli. Ka naɣila nyini n-nam nyɛvili maa. Aai! Ni ku ʒiya shɛm maa, lala ka n ʒiya. Yi saha, yi dihi nyɛviya. Amaŋmaŋ a mi ni nyɛvili dibu zaɣ biɛɣu n-nyɛ li, di bi viɛla. Dama Naawuni yɛri ti ni ti niŋ katiŋa ka chɛ nyɛvili dibu. Ka daa ni ku tooi tum a taali ka suhi ka a chɛ m-paŋ o. Ka wula bali ma yaha? A ŋmala ʒiri. Hajj! Mani n-ŋma ʒiri? A mali karimbaani pam. Nyini, a mali karimbaani. Ka di pa ni n Duuma Naawuni yɛtɔɣa ni be kundi shɛli ni a ni gbubi ma, a naan tooi boli ma? Ni naga daŋ zaa mani mani ni naga daŋ zaa. A ninvuɣ yoya ka ʒiri ka a ŋma. Alhaji, a mi ŋun lee bala. Di a ni je yɛli ŋɔ maa, m bi ti bi baŋ di yɛla soli. M ba pira, lala ninvuɣ yoli maa mini o yɛri ba. To di zuɣu nimmohi beni pam, amaa Naawuni gafara nasara mi beni. To Naawuni beni. Yɛn labimi mali shili. Ni labi mali shili pumpɔŋ mini alizinnim maa ti yɛn zaŋla ti nyɔri kpa taba tinfa. Naawuni tim ti di nasara. Naawuni gafara. Naawuni tim ti di nasara. Ti yɛn wuhi ba mi ka bɛ baŋya ni nir ku neei ka do saa ni. Ai. Ni nir mi ku kpi ka piri paɣiriga. Ai. To di nyɛ shɛm bala. Di chihira. Kawula. Laa maa na kwa. Shilim maa bulɔkunim ŋɔ ka n zaŋ a ti suui sɔŋ ka kani. Gari gba. Mali tum. Agboosh, a ni kuli a maŋa. Eh? A ni baŋda a tuma a di deegi a. Di daliri din ni ŋmani pɔhim maa, ti bi mi din piini shɛli, ti mi bi lahi mi din naari shɛli. A daa ku yɛli ma ni a nya tuma dee nandan niŋ ka tuma yi polo ka n gba kana a bi nya bolokunim ŋɔ maa a ni yɛn vaya di zaaha ti dee bɛ mɛrimi to di zuɣu biɛɣu ku ni n gba be kpɛ maa ni n burigiri biɛla biɛla goli kpi o ku dee n nya biɛla na hali ni laɣisili ka biɛla ka n laɣisili sɔŋ n mi di mali nia ni n zaŋli bo paɣa dee Dagbaŋ paɣa mi Ni di nyɛ laɣari n zaŋ bo a labilim maa a zaŋ da binkobiri bahi din so wula Dagbaŋ paɣa maa sonya a na wum ka bi gbaai bali shɛli sonya pahi Dagbaŋ paɣa zuɣu di zuɣu maa n bɔri ni n kpa boliɣi polo ŋɔ ti nyɛ fɔrifɔri paɣa bɔna di zuɣu nyama a ti niŋ nimmohi ka pala yaa Nyin ni mooi viɛnyɛla shɛm ŋɔ, nyin tuma maa shee a duu maa ni air condition beni yɔ ka chɛ nyin moomi zaaha. Agosh, di chɛ ka n yɛn ni dim n nya. Di chɛ ka n yɛn ni dim n nya. Naawuni zuɣu m po Naawuni Agosh. A yuli ma maa, a bi nya ma ka n ŋmani India Maharaj. Naawuni zuɣu India buɣa India zaasa buɣa Naawuni zuɣu bɛ kuli ma mi bɛ kuli ma maa gboosh a n tuma maa shee Naawuni zuɣu m mini paɣasaribili so n daa ku mali gadama gadama waati ni waati Naawuni zuɣu ka a ʒiya so yina a shee daliri n yooi maa n po ni a shee kum Naawuni zuɣu a gboosh kum ma di ku paai yili maa ni ai ma gba bi mi ninvuɣu so ŋun kpɛna yili maa ni maa ai ka tira ku biɛni n ku chɛna n ku chɛna n po ni ashee alizini n ba yili maa zali alizinnima kɔbigi ni somtin n kpɛ n bɛ yili maa ni. Ka daa nyɛ mila alizini ka chɛ. Ai! Agbosh! M po na mani yɛli ma ni feesi binshɛŋa ka yina maa. Ai! Tim! Tim nyama mi yoli. Din ŋuna n yab dakpɛm ku gari a mi zulla ni be o sani la. Nyama, dabisi shɛli n daa ku ʒimi m po na ka duu maa ni, ti yiŋ maa duu maa ni ka di ku mɔnda n-ku mɔnda n-ku mɔnda n na bi ka n kabi kpe. Ka landlord ti ku yiliya. Ka di nyɛ mi ka o yili o maŋ bee? A! Binshɛɣu bi gbubi o. Alizinnim maa, alizin shɛba ban be yili maa ni maa, bani n-ku kpuɣi o ka o ku zaya, o ka tiŋa, o mi ka saa zuɣu. Ka n la maa mi, ma di zuɣu ka ya India buɣa kuli ma m-ma. Naawuni zuɣu ni ku la. Agosh! N ku ʒimi ka duu maa gba ti lara ka lari ku hihihihihi mali kabuni yi bi mi bahi o bali yaaŋa ai agbaosh n ti ko nyɛma ka alizin ku kabi yina duu maa ni n po ni alizin maa nyɛma n daa ku yulo n ku yulo mi hali ni nina bahigu ni kpe ni nina tariga ka gba ku be duu maa puuni a'a A na ʒi n-nya alizini, man nyami n-labi nya o ni yɛn chana yaa, duu maa yaa, dikpuna maa yɛn lɔɣisimi. To din ka n-diya, di nyɛ yi duu maa gba di nyɛ nina tariga ŋuna. Alizini maa ni ku kpɛrina, duu maa yɛligirimi. Ŋun mi be sambani ni bi nya, shee nyɛ ŋun be duu maa ni. Ai! Agboosh! Ka n zani, ka alizini maa zani, ka yuli ma, ka n yuli o. Flames on the beat. Sirigima, sirigim gbunni, sirigima. Sirigima, sirigim gbunni, sirigima. Casanova, girl them Casanova. Young bull be the girl them. Sister, Kaula, Casa can check away. Sister, Kaula, Casa can make him day. Sister, Kaula, Casa can feel a vibe. Sister, Kaula, abori ngoma nyama zani nyentai. Are sana ndega line, are sana lega boo, are sana ndega fine. Good boy who play for fool. Are sana lega boo, are sana ndega line. Good boy who play for fool. Are sana change our life. Abiare pa mi wula yim na Madina. Body goal sako jir la majina. Malaka viale bundale kashina. Anan sa adama la arun kulma. Down za bo abora campina. Ago gambora dugum do kulma. Mbon mbo dola ndab sunna. Ya chana don ko zangulma. Man's gonna know convince ma kunna. Ben worry money mambo barba. They dey follow me mambo dolba. Kashere so nyene kan borba. Chamina ma picture karberba. Abale garbo furuto. Mane kunya ngon win luto mina R2B subi yin solo. Sister, Kaula, Casa can check away. Sister, Kaula, Casa can make him day. Sister, Kaula, Casa can feel a vibe. Sister, Kaula, abori ngoma nyama zani nyentai. Are sana ndega line, are sana lega boo, are sana ndega fine. Good boy. Are sana lega, are sana ndega line. Eh? Bujaɣili ya. Eh. Nyama. Di tuna mi yi kpɛrilana maa di dee yi luhi tabi yurilim. Ni o maŋ ŋuni yaa din nyɛ pumpɔŋɔ zuɣu daa daa la paɣa laɣibu ŋun di yɛn diri fiila ka n ʒɛya. Amaa pumpɔŋɔ laa lan kani. Di zuɣu ŋuni n-ku nyɛ binshɛɣu kam. Amaa din nyɛ pumpɔŋɔ maa di tuna mini o puhi taba bɛ wula. Ehe, one way. Let's share the yurilim. Ehe, wuhim ma yurilim. Ni gbaagi shɛm ŋɔ ka ti bi lahi nya alizanda m-paɣiya. A niŋ fani n fiili di so niŋ fani. To an ku nya ma maa fani ka a nya. One way, one way, one, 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 one. Anyway, hey, a nya ni yɛra yɛltɔɣa shɛŋa. Naawuni Mani n-yɛla ni a yɛli. mali ninsal shifa. Wula ka a bee nyɛ daadam ka mali daadam shifa? Di saɣiya di yɛli di yɛli shɛli di saɣiya a di mali kɔrisi ni a leei ninsala. Amaa ku tooi. Wuhi maa zuɣu ka n yɛla. Amaa saha kanna mani ŋɔ n yi ko ni n yi ko puuni mani ni chɛ ka a leei ninsala. Ni mali lahabali shɛli ni n-zaŋ ti a, a na mali nimmɔhi pam. Yi na be nimmɔhi ni pam. Chama nti faagi a yuri bahi. O be ʒimani pam. Di zuɣu niŋmi yomyom nti faagi a yuri bahi. Yoo be nimmɔhi ni pam. O bela ʒim ni. O bela ʒim puuni. A yi bi niŋ yom, o talahi ni din yɛn ti o nyɛvili. Woza, come, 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 come. Come in to receive the blessings. All that is for you. Lerato. Lethabo. Kaiso. Kumo. Sebete. Matla. Holy. Woza, come, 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 come. Come in to receive. o sɔŋ. Nam dabisili biɛɣu yɛltɔɣa laa maa, gariwa ʒi o yɛli. Di wahala ka yɛli so. Di wahala ka yɛli na tuma jamiya. Di wahala ka yɛli so. Di wahala ka yɛli na tuma jamiya. Tamale location yɛltɔɣa yi ku ŋmaari n ŋɔ maa yi ku naai ka ŋmaari maa ŋun ku yɛn yaagi o mi. Kola yaari viɛli pam, o ŋun ʒe la ka chɛ ti ka nu maŋli.